No, no se capìa. Dai! Grande Giannina! Avanti! Forza Giannina! Dai! Dai, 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 dai! Dai, ragazzi! Vai, vai! Vai, Alex! Grande Matteo! Bravi ragazzi! Bravissimo! Allora, oh, no finisce mia, puttana. Vai, ragazzi! Golasso! Massa forte! Grande!